Hello viewers, sob ke Jisu morom salam pahunchai di ase. Ekdam important news apni khan ke etu video para tak share kuribole ami banai ase. Aji din te ami ke phone call ekta aise, aru etu Pastor Simon koi kena call kurise. Aru etu ami toh Naga manu ase koina ami etu phone toh uthaise hoile bi Nigeria manu thakise. To etu toh scammer ase koina ami phone bi katise hoile bi, etia WhatsApp group te aru Facebook te, Instagram te kiman ami laga account ase, etu sob hack kuri di kena etia poisa mangi ke ase koi. Aru 25,000 etia dibi, ekdam urgent ase koi kena sob laga number te ahi ase koi. Please, etu 94 last number ami laga ase. To tate poisa mangi kena etia ki chuli ase, tate poisa nadibi, aru etu misa ase koi kena apni khan ke janai di ase. Etu scammer khan ase, apni khan bi jani kena thakibo. Etu para ami laga video etu para tak share kuribi, group kiman apni khan ase, para tak share kuri kena video tu phelai dibi koi kena janai di ase. Etu poisa tu ami namangi, aru ami apni khan ke poisa dibi koi kena ami nakobo. Ami etia tak ghor te bhal ase, life bhal ase, kile ami poisa lagibo na? Etu para misa misa enaka scammer khan para etia ami laga number tu hack kuri di kena ase koi kena. Please, viewers sob, apni khan para tak ami laga video tu share kuri na jabi koi na request kuri ase. Thank you.